Shalom hubani hita haganupan. Shalom. Apa kabar na maposo GKPS Resort Batam Barat? Luar biasa, berkat Tuhan kita sehat. Yes, yes, yes. Malas uhur tene, boi ope hita ianan on mangadongkon ibadah. Hassi pe ibadah online, tapi satonggo hita andohar boi hita hu lobei ni ari ibadah tumpu laho pasangapkon goran ni Tuhan. Paima ipungkah hita ibadah na maposo GKPS Resort Batam Barat, na gabe tata ibadah na parlobei ai ma mandoding, na paduahon votum, na patoluhon mandoding, na paopathon membaca ayat harian ai ma na ibebankon hasoman nami Ade Damanik, na palimahon mandoding, na paonomhon ambilan ai ma na ibebanhon Kakak Vikaria boru Damanik, na papituhon mandoding, na paualuhkon tonggo syafaat na ibebankon kakak nami Kak Siska boru Turnip, na pasiahkon mandoding irik patumpu galangan, na pasapuluhkon tonggo panutup tambah pasu-pasu. Ibuka hita uhurta, ipungkah hita ma ibadah PA na maposo GKPS Resort Batam Barat. Mandoding hita Haleluya nomor 450 ayat 1 das hubani 2. Pasada hita uhurta, pungkah hita ma kebaktian partonggoanta, ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ale Naibata, Ham do Naibatangku, na hupindahi, horahan do tonduyhu Bamu. Siholan do dagingku Bamu, songon tano na dorging anjaha na horah, na so marbah. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na itanda hanami ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Puji-pujian ampa tarima kasih do talup isombahkon hanami hu Bamu. Iparmudu-mudu, iparorot, iramoti, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami, mambahen boi hanami marhasadaon pakon Ham. TonduyMu na pansing in ma na tongtong mangkasomani hanami, ase margogoh hanami manjalohon hataMu. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, ipadas hanami tonggonami on. Amen. Paima itangar hita ayat harian, mandoding hita Haleluya nomor 372, ayat 1 das hubani 2. Dodingkon hita ayat 2. Ayat harian pada kita pada malam hari ini diambil dari Psalmen 119 ayat 130. Panangkasion bani hatamu do na paliharhon, anjaha mamparuhuri halak na bulus. Dari Alkitab diambil dari Mazmur 119 ayat 130. Bila tersingkap, firman-firman-Mu memberi terang, memberi pengertian kepada orang-orang bodoh. Amin. Paima itangar hita Ambilan Na Madear, mandoding hita I Lobei-Mu Tuhan. Idodingkon hita sahali nari, i lobeiMu Tuhan talar do haganup. I lobeiMu Tuhan, talar do haganup, seng dong na lingon. I lobeiMu Tuhan, tangkas do haganup, seng dong na sukon. Pangabak, panglangka, parsahap ni parlahou, lang dong pasangapkon goranMu. Lang dong pamalaskon uhurMu. TonduyMu ma na marsora bayurhon, mangajari mahodai ia. Paubah, paubah Ham Tuhan, bere uhur na bayu. HolongMu ma na manggoki goluhkon, mangajari ganup pingkirankon. Paubah, paubah Ham Tuhan, bere uhur na bayu. Paubah, ubah Ham Tuhan, bere uhur na bayu. Paubah, paubah Ham Tuhan, bere uhur na bayu. Sada hita uhurta, martonggo hita. Tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu, Ham Naibata nami, bani haganupan idop pakon ni holongMu, na totap manramotkon pargoluhan nami das hubani panorang on. Ibere Ham hubannami hasehaton. Boi hanami, Tuhan, mamuji pakon pasangapkon goranMu. Ham Bapa na i surga, bani panorang on, sihol hanami, Tuhan, manangar hata hagoluhan na humbaMu. Ajari Ham hanami, ase selaku na maposoMu, boi tongon hanami, Tuhan, manggoluh ibagas harosuhMu. Tarima kasih, Bapa i surga, ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo martarima kasih hu Bamu. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Dear, hata ni Naibata na ondos banta bani panorang on, ibuat humbani Perjanjian Na Baru, 1 Timoteus bindu 4 ayat 12 das hubani ayat 15. 1 Timoteus bindu 4 ayat 12 das hubani ayat 15, dear ase ibasahon hanami, irik-irik hita ibagas uhurta. 1 Timoteus bindu 4 ayat 12 das hubani ayat 15, sonon ma hata ni Naibata. Parpodah na kahou. Ulang ma adong na marmapas ni uhur bam halani haposoonmu, tapi gabe siusihan ma ham bani na porsaya, ibagas hata, parlahou, holong ni uhur, haporsayaon age hapormanon. Nunuti ma mambasa surat na mapansing in, mamodahi ampa mangajari paima roh ahu. Ulang ma hampung uhurmu pasal sibere-bere idop ni uhur na adong bam in, na pinadas hubam marhitei panjahaion, ampa na manampeihon tangan marhitei sintua-sintua. Dalankon ma in, anjaha parlahouhon, ase talar hasurunganmu bani ganup halak. Amen. Ai ma dasni. Hita haganupan hasoman na maposo na hinaholongan ibagas Jesus Kristus. Bani haposoonta memang sihol do hita bebas berkreasi. Sihol do hita bebas kreatif ibagas na mandalani goluhta on. Bahkan sihol do hita sonaha ase masa mudata boleh begitu kita nikmati. Karena memang selama masih muda dinikmati sajalah. Tapi hita haganupan sonaha do hita ulang terlena. Ulang terlena karena menikmati masa muda, gabe madabu hita hubagas dosa. Ulang terlena karena mau bebas dalam masa muda, sehingga madabu hubagas dosa dob ni tubuh panosalan. Hita haganupan na hinaholongan ibagas Jesus Kristus. Marhitei ni teks ni ambilanta on, ipatorang sonaha hita mamaike panorang haposoonta, ai ma ibagas pasangapkon Naibata. Marlajar hita humbani sada tokoh ai ma Timoteus. Timoteus humbani haetekonni, dia sudah hidup di dalam firman Tuhan, humbani ompungni pakon humbani inangni. Janah Timoteus homa selaku anak rohani ni Paulus. Janah bani teksta on, Timoteus sedang berada bani pangidangion i kuria Efesus. Bani panorang ai, bani haposoon ni si Timoteus, begitu banyak tantangan yang dihadapi. Timoteus selaku juak-juak ni Naibata, na padaskon hata ni Naibata i tongah-tongah ni kuria Efesus. Ai ma humbani tua-tua bani panorang ai, juak-juak yang lebih tua humbani. Atau bahkan tantangan humbani parpodah na kahou, songon judul ni ambilanta on, parpodah na kahou. Begitu banyak tantangan yang dia hadapi. Kemudian tantangan dari dirinya sendiri. Dia minder ibagas haposoonni. Ai do ase marhiteihon ni surat 1 Timoteus on, Paulus menguatkan ronsi mambere podah hubani Timoteus, ase ulang halani haposoonni in mangambati ia na laho berkarya pasangapkon Naibata. Hita haganupan na hinaholongan ibagas Jesus Kristus, i tongah-tongah ni pargoluhanta on pe buei do tantangan na idompakkon hita ibagas haposoonta. Tapi bagaimana jangan fokus hubani tantangan ai, tapi bagaimana kita fokus ibagas meraih masa depan bersama dengan Tuhan. Hita haganupan na hinaholongan ibagas Jesus Kristus, di tengah-tengah tantangan na idompakkon Timoteus, hata ni Tuhan na ipadas marhiteihon ni Paulus, anggo ididah hita bani ayat 12. Ulang ma adong na marmapas ni uhur bam halani haposoonmu. Ulang ma adong na marmapas ni uhur bam, ulang ma adong na sepele bam oleh karena haposoonta. Sonaha ase halak ulang sepele hubanta oleh karena haposoonta? Karena memang sering do ai ketika adong parrapoton, ketika adong podah, martumpu ma keluarga, pasti hatahon do hubanta, "Poso pe ho, aha pe lang ibotoh ho." Nah, hita haganupan, bagaimana supaya orang lang marmapas ni uhur hubanta? Bukan berarti ketika dalam masa haposoonta kita tidak bisa menjadi teladan, siusihan. Kita bisa, tapi sonaha carani? Na parlobei ai ma, sonaha do hita gabe siusihan pasal bani haganup. Siusihan bani aha? Na parlobei ma ai siusihan ibagas hata. Sonaha do hita manjaga parsahapta? Ulang asal-asal sahap. Kita memiliki tata krama di dalam berbicara. Sonaha hita marsahap hubani na lebih tua humbanta, sonaha hita marsahap hubani sesamanta, sonaha hita marsahap hubani yang lebih muda humbanta. Jadi sonaha do adong tata krama ibagas marsahap. Porlu siusihan marhiteihon ni hata. Anggo ihatahon bani Podah pasal 16 ayat 24, ihatahon do ijai, songon manisan ni lobah do hata na lamlam, mantin bani uhur anjaha tambar bani holi-holi. Jadi bagaimana ucapan kita boleh berguna untuk orang lain. Ucapan kita boleh memberi semangat hubani halak na legan, lang mangkatai atau menghujat orang lain. Yang kedua adalah bagaimana kita boleh gabe siusihon marhite parlahou, marhite pangabak, marhite tingkah lakunta. Yang terkenal memang ya, ibagas haposoon bertingkah dengan suka-suka. Tapi ijon na ipangindo hubanta, ase gabe siusihan hita, ase ulang marmapas ni uhur halak hubanta, maka jadilah teladan marhiteihon ni parlaho, parlaho yang sopan, sonaha do hita memiliki tata krama yang baik ibagas na marparlaho, lang uhur-uhurta. Naha hita sonang sonai ibaen hita. Tapi bagaimana kita boleh bertindak ibagas na dear. Na selanjutni ai ma ihatahon bani na patoluhon, sonaha hita gabe siusihan ibagas holong ni uhur. Gabe siusihan do ma hita ibagas kesetiaan, holong ni uhur, janah sonaha do sama seperti Tuhan yang setia. Totap manramotkon, mangkaholongi hita, mangkasomani hita. Sonai do homa hita setia ibagas na mamuji Ia, setia mangkagoluhkon hatani i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Setia tetap mangkaporsayai Ia, sekalipun mungkin banyak tantangan na idompakkon hita. Sekalipun mungkin banyak godaan-godaan bani haposoonta yang menggoda kita untuk meninggalkan Tuhan. Baik ma ai contohni, ya, kita menyukai orang yang tidak seiman dengan kita, itu merupakan tantangan. Kita lebih memilih Tuhan kita kah atau dia? Itu pilihan bagi kita. Jadi sonaha do hita haganupan, mari jadilah teladan di dalam kesetiaan. Jikalau kita, Tuhan kita saja yang mengasihi, manramotkon kita, kita tidak bisa setia kepada Dia. Bagaimana mungkin kita setia kepada manusia? Selanjutnya adalah gabe siusihan ibagas haporsayaon age hapormanon. Bagaimana kita boleh gabe siusihan di dalam, anggo ihatahon bahasa Indonesia, kesucian. Kesucian ai ma, sonaha do hita ulang sarupa pakon dunia on. Mungkin dunia ini ketika pergaulan bebas itu hal yang biasa baginya. Pergaulan bebas itu hal yang biasa, hal na somal do ai i dunia on. Tapi bani halak na porsaya selaku na maposo Kristen, ulang sarupa pakon dunia on. Tapi jagalah kekudusan dirinta. Jagalah kekudusan dirinta ibagas pergaulan. Hita haganupan, hal on sihol menegaskan, Paulus sihol menegaskan bahwasanya seseorang berkenan di hadapan Allah, dihargai di hadapan manusia, bukan karena sekedar jabatan, bukan hanya sekedar gelar, bukan hanya sekedar harta yang dia miliki, bukan hanya sekedar kegantengan kecantikannya. Memang somal do ai i tongah-tongah ni dunia on, ketika dia memiliki pangkat yang tinggi, jabatan yang tinggi, maka dia akan dihormati. Ketika dia memiliki harta, kecantikan, kegantengan, maka dia akan disukai. Tapi sonaha do na ipangindo hubanta adalah bagaimana supaya kita menjadi teladan. Perhatikan karakter kita. Apakah karakter kita ibagas hata, ibagas parlaho, ibagas holong ni uhur, haporsayaon ampa hapormanon ai patut untuk diteladani atau tidak? Selanjutni hita haganupan, hasoman na maposo na hinaholongan ibagas Jesus Kristus. Anggo na parlobei nongkan ai gabe siusihon bani haganup hata, haporsayaon, parlaho, ronsi hapormanon, holong ni uhur, na paduahon ai ma, sonaha do hita homa gabe halak na pongkut. Gabe sahalak na pongkut. Biasani bani haposoonta susah untuk menekuni suatu pekerjaan dan gampang untuk bosan. Tapi hita ganupan bani panorang on ipasingat hita, jadilah halak na pongkut. Jadilah orang yang tekun i tongah-tongah ni pargoluhanta. Menjadi baik jangan ketika hanya orang lain melihat. Menjadi baik jangan hanya ketika orang lain melihat kita dalam bertingkah laku, tapi jadilah baik ketika pun hanya kita seorang diri. Artinya, sonaha do goluhta ulang gabe pribadi yang suka pura-pura. Di hadapan orang baik, tapi ketika kita sendiri tidak baik. Nah, hita haganupan na hinaholongan ibagas Jesus Kristus, Paulus mangajarhon hubani Timoteus, sonaha ase nunut, pongkut, tekun ibagas na mambasa surat na mapansing. Ihatahon do ai bani ayat 13. Nunuti ma mambasa surat na mapansing in mamodahi ampa mangajari paima roh ahu. Nunuti mambasa surat na mapansing, kitab suci, ase aha, ase parlahoni, pangajarionni mamodahi ia, sonaha hita ibagas na bertindak, lang manlembang humbani harosuh ni Tuhan ketika memang Hita pongkut, kita isi hadirionta on marhitei hata ni Tuhan. Na gabe sungkun-sungkun hubanta haganupan hita hasoman na maposo. Adong do nani ibere hita panorang bani goluhta on dari sekian banyak kesibukan pekerjaan, studi, atap aha pe ai, mencari pekerjaan atau yang lain. Dari semua kesibukan sehari-harita, adakah kita beri waktu sedikit saja humbani waktu yang Tuhan beri i tongah-tongah ni goluhta on untuk membaca firman Tuhan? Adakah kita beri waktu, kita luangkan waktu kita untuk membaca firman Tuhan dalam hidup kita? Boleh kita tanya hati kita. Boleh kita tanya diri kita masing-masing. Kapan terakhir kita baca firman Tuhan? Apalagi bani panorang on, lang adong parmingguan, lang adong partonggoan, lang adong PA pemuda, online do, siapa yang tahu? Ketika aku ibadah atau tidak, mana ada yang tahu, orang di rumah masing-masing. Sungkun hita hadirionta, kapan terakhir kita membaca hata ni Tuhan? Na ipangindo hubanta adalah nunut pongkut ibagas na mambasa hata ni Tuhan. Tapi bukan hanya nunut pongkut mambasa hata ni Tuhan, tapi juga mangkagoluhkon hata ai i tongah-tongah ni pargoluhanta melalui parlaho parsahapta i tongah-tongah ni pargoluhanta. Sama seperti ihatahon bani temata, mempergunakan kasih karunia Tuhan dengan tujuan agar pemuda senantiasa menggunakan talentanya secara kreatif. Hita haganupan, sonaha do hita pergunakan apa yang ada padamu dengan untuk memuliakan nama Tuhan. Artinya sonaha do, jangan lihat apa yang dimiliki orang lain. Tapi apa yang bisa kulakukan, apa yang ada padaku, biarlah itu semua untuk kemuliaan nama Tuhan. Melalui pekerjaanmu, lakukan pekerjaanmu dengan baik. Bukan hanya setia ketika atasan mengawasi, lalu ketika atasan tidak mengawasi, uhur-uhur bai ma. Bukan hanya setia ketika guru melihat secara online belajar, lalu baru setia, jangan. Tapi sonaha do nini uhur, apapun yang kita lakukan saat ini, mencari pekerjaankah itu, bagaimana yang hubanta yang sedang merindukan jodoh pun itu, mari tetap lakukan itu sesuai dengan kehendak Tuhan. Artinya melakukan pekerjaan, hargai pekerjaan tersebut dengan pasangapkon Tuhan marhitei horjahon hita ibagas na dear. Jadi sonaha do hita pongkut ibagas apa yang Tuhan percayakan saat ini kepada kita. Hapongkutkon ma ai. Jangan lihat, oh, pekerjaan si anu lebih tinggi, oh, pendidikan si anu lebih tinggi, oh, si anu lebih kreativitas, oh, si anu kok lebih ini ya, aku kok seperti ini. Tapi sonaha do nini uhur, apa yang ada pada kita, syukurilah itu. Dan ketika pun kita memiliki lebih dari orang lain, jangan sombong. Tapi pongkut ma horjahon bani haganupan horjanta, ronsi totap setia bani proses yang Tuhan beri i tongah-tongah ni pargoluhanta. Untuk teman-teman yang belum mendapatkan pekerjaan, setialah menunggu apa yang Tuhan kehendaki dari kita. Jangan berputus asa dan jangan menyerah. Hita haganupan na hinaholongan ibagas Jesus Kristus, na terakhir adalah, jadilah halak na mandalankon ronsi marparlaho ibagas Tuhan, ase talar ma hasurunganta bani haganup halak. Tangkas ma tongon halak Kristen ma tongon. Tangkas ma tongon pemuda GKPS ma tongon, na maposo ni GKPS. Songon hata na mangkatahon songon goran ni ma daini. Artini goranta, statusta adalah na maposo Kristen. Maka daini pe sonai, hataridahanni pe sonai do homa. Sama seperti ihatahon bani ayat 15 ai. Dalankon ma in, anjaha parlahouhon, ase talar hasurunganmu bani ganup halak. Tangkas ma, anak ni Naibata ma hita. Tangkas ma, halak na maposo Kristen ma tongon hita. Tidak serupa dengan dunia ini. Selaku na maposo, jadilah teladan, jadilah contoh, siusihan bani parlaho siganup ari, marhiteihon ni hata, janah marhiteihon ni holong ni uhurta i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Sonaha ase tujuanni ai bukan supaya orang lain memuji kita. Ketika kita menjadi teladan bagi orang lain, Tujuannya adalah bukan supaya orang lain memuji kita, tetapi tujuannya adalah bagaimana hidup kita boleh pasangapkon Naibata. Ai ma tujuan ni goluhta, pasangapkon Naibata selaku na maposo Kristen. Mari pakai kebebasan yang kita miliki saat ini, berkarya sebebas-bebasnya. Tujuannya adalah pasangapkon Tuhan. Ketika apa yang kita lakukan bukan pasangapkon Tuhan, maka jangan lakukan. Tapi bagaimana kita selalu mangkorjahon haganupan horjanta ibagas harosuh ni Tuhan. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih Tuhan bani hatamu na dob ondos hu tongah-tongah nami. Sama seperti surat ni Paulus hubani Timoteus, bahat do tongon Tuhan tantangan na idompakkon ia i tongah-tongah ni pangidangionni i kuria Efesus. Baik ma ai parpodah na kahou, baik ma ai tantangan humbani juak-juak yang lebih tua humbani, atau tantangan dari dirinya sendiri yang merasa minder ibagas haposoonni. Sonai do homa hanami Tuhan i tongah-tongah ni pargoluhan nami on, selaku na maposomu, sipata Tuhan ibagas tantangan na idompakkon hanami tongah-tongah ni dunia on. Begitu banyak hal-hal yang menggoda kami bani haposoon nami na lang domu hubani harosuh ni uhurmu. Tapi bani panorang on Tuhan mangelek hanami hubamu. Ajari Ham hanami, pargogoi Ham hanami Tuhan, ase mampu hanami manolak ai, janah totap hanami manggoluh ibagas Ham. Ham Bapa na i surga, ajari Ham hanami Tuhan, ase tongon ihagoluhkon hanami hatamu in, janah gabe siusihan ma hanami bani haposoon nami, marhitei hata, parlahou, holong ni uhur, hapormanon ronsi ibagas haporsayaon nami, ase totap setia hanami hubamu Tuhan. Sama seperti Allah yang tetap setia mangkasomani, manramotkon pargoluhan nami das hubani panorang on ronsi sadokah ni dokahni. Ham Bapa na i surga, tongon Bapa, buei do harapan, buei do kerinduan nami na maposo. Tangkas torang do ai pardiatei Ham niombahmu yang sedang merindukan na laho masuk hu perguruan tinggi negeri. Na bani panorang on Tuhan lagi masa-masa ujian. Ham mampargogohi sidea Tuhan. Ham Tuhan na mambere hikmat hubani sidea, sai dapot sidea ma in domu hubani harosuhmu. Ronsi hubani hasoman nami pe Tuhan na maposo, yang sedang merindukan pekerjaan. Na ija tongon Tuhan marloja so loja sidea manorihi horja. Mangelek hanami hubamu Tuhan, tatap Ham ma sidea. Patuduh Ham horja na domu hubani harosuhmu hubani sidea. Ase tongon lambin tarpuji tarmulia goranmu marhiteihon ni ai, janah tarpuji goranmu ibahen sidea Tuhan. Tarima kasih Bapa i surga ronsi hubani na maposomu yang sedang merindukan pasangan hidup. Na domma patut tongon Tuhan ibagas na marrumah tangga. Mangelek hanami hubamu, Ham ma Tuhan na patuduhkon jodoh na terbaik domu hubani harosuhmu, sehingga marhiteihon ni jodoh na humbamu Tuhan, lambin tarpuji tarmulia goranmu. Tarima kasih Bapa i surga, ronsi orang tua nami pe Tuhan na daoh hun lambung nami atap pe na dohor. Elek nami hubamu Tuhan, pasu-pasu Ham ma sidea. Totap ramoti Ham pargoluhan ni sidea, bere Ham hasehaton ronsi panjang umur. Ramoti Ham horja ni tangan ni sidea Bapa. Ham Bapa na i surga, pasu-pasu Ham haganupan na maposomu. Seluruh GKPS terkhusus ma ai i tongah-tongah ni kuriamu GKPS Resort Batam Barat on. Ase totap setia hanami mamuji Ham. Hassi pe Tuhan i rumah nami bei, hassi pe sahalak hanami bei. Tapi sonaha do hanami Tuhan totap setia mamuji pasangapkon goranmu i tongah-tongah ni pargoluhan nami on. Tarima kasih Ham Bapa na i surga, on ma hanami ibagas unduk ni uhur martonggo mangelek hanami hubamu. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo martarima kasih hubamu. Amen. Mantin tumang tene ambilan na dob ipadas Kakak Fikar, anjaha hita haganup na maposo Resort Batam Barat, boi gabe songon si Timoteus, na totap marondos marpangarapan bani Tuhan, bani haganup sitaronon, anjaha hita haganup boi gabe teladan i tongah-tongah keluarga atap pe i tongah masyarakat. Puji hita use Tuhanta marhitei mandoding GP Gerger. da, hita da, ulang lupa hita da. Bai hata ni Tuhan i. Porini au, o Tuhanku, na malanggar titah-Mu, titah-Mu, ulang moru holong-Mu. Bangku na pardosa. GPGRG, dosanta songon pargerger ni iou hasumba. Gabe putih do ibahen Ham, songon parputih ni kapas. Hubanta pardosa on, hubanta pardosa on, hubanta pardosa on, hubanta. Idodingkon hita sahali nari. Halani ai, o hasoman haganupan hita da, hita da, ulang lupa hita da. Bai hata ni Tuhan i. Porini au, o Tuhanku, na malanggar titah-Mu, titah-Mu, ulang moru holong-Mu. Bangku na pardosa. GPGRG, dosanta songon pargerger ni iou hasumba. Gabe putih do ibahen Ham, songon parputih ni kapas. Hubanta pardosa on, hubanta pardosa on, hubanta pardosa on, hubanta pardosa on. Hasoman haganupan, hasoman na ihaholongi Tuhanta, pasada uhurta, sada hita bagas tonggo. Kami mengucap syukur Tuhan buat berkat Tuhan, buat sukacita yang boleh kami rasakan Tuhan. Meskipun kami tidak bisa berjumpa dengan teman-teman kami untuk melakukan ibadah PA kami, tapi kami bersyukur Tuhan atas berkat Tuhan. Engkau masih memberikan kami kesempatan Bapa untuk berbagi, untuk melakukan ibadah kami Tuhan, meski melalui online Tuhan. Tuhan Yesus, kami ini adalah anak-anak-Mu Bapa yang tidak pernah luput dari dosa. Dan saat ini Tuhan, kami ingin bersatu Bapa, berdoa, mengucap syukur kepada Tuhan. Dan juga Bapa, kami ingin berdoa buat negara kami ini. Negara-Mu Tuhan yang Engkau ciptakan, negara Indonesia Tuhan. Tuhan Yesus, Engkau tahu Bapa, Begitu banyak, Tuhan, masalah yang terjadi di negara kami. Dan pada saat ini juga, Tuhan, Engkau masih tahu, Bapa, bahwa COVID-19, Tuhan, masih belum berlalu, Tuhan. Kami percaya, Tuhan, ada rencana-Mu yang indah, Tuhan, di balik semua ini. Dan ini yang menjadi jalan bagi kami, Bapa, untuk mendekatkan diri kepada Tuhan. Dan Engkau tahu, Tuhan Yesus, dengan COVID-19 ini, Bapa, begitu banyak anak-anak Tuhan yang melarat, begitu banyak anak-anak Tuhan yang di-PHK, begitu banyak anak-anak Tuhan yang merasakan kesengsaraan, Tuhan. Tapi kami yakin dan percaya, Tuhan, Engkau tidak diam dan Engkau ada, Bapa, bagi kami, Tuhan Yesus. Dan juga, Tuhan, kami berdoa buat adik-adik sekolah minggu kami, Bapa, yang karena COVID-19 juga, Tuhan, hanya melakukan belajar di rumah, Tuhan. Engkau yang memberkati orang tua mereka, Bapa, yang menjadi guru, Tuhan, di rumah. Mungkin, Tuhan Yesus, keterbatasan dalam ilmu pengetahuan, Bapa, tapi kami percaya, Tuhan, dengan hikmat yang luar biasa daripada Tuhan, Engkau mampu, Bapa, mengajarin orang tua kami, Tuhan. Dengan cara itu, Tuhan bisa mengajarin anak-anak sekolah minggu kami, Bapa. Dan juga, Tuhan Yesus, buat teman-teman kami, Bapa, khususnya pemuda yang belum mendapatkan pekerjaan sampai saat ini, Tuhan. Mari, Bapa, Engkau yang memberkati, Engkau yang menguatkan hati mereka, Tuhan. Engkau yang memberikan kesabaran, Engkau yang memberikan hikmat yang luar biasa, Tuhan. Ketika mereka, Tuhan, hampir putus asa, Bapa, Engkau yang menguatkan mereka, Tuhan. Jangan kiranya Engkau yang meninggalkan mereka, Tuhan. Tapi, Tuhan, mari tetap Engkau yang memberkati hati mereka, Engkau berikan kekuatan, Tuhan Yesus. Dan juga, Tuhan, buat orang tua kami, Bapa, yang ada di Resort Batam Barat, Tuhan, yang saat ini juga, Tuhan, mungkin belum mendapatkan pekerjaan. Mari Engkau, Tuhan Yesus, Engkau yang memberkati Batam, Bapa. Engkau yang memberkati kota perantauan kami ini, Tuhan Yesus. Sehingga banyak, Tuhan, lowongan pekerjaan yang bisa, Tuhan, kami masukkan lowongan, Tuhan. Sehingga, Tuhan, banyak anak-anak Tuhan yang akan senantiasa bersukacita, Bapa, dalam pekerjaannya. Dan juga, Tuhan Yesus, Engkau tahu, Bapa, ada juga, Tuhan, kami yang dalam keadaan sakit, Tuhan. Mungkin kami tidak tahu siapa, Tuhan, tapi Engkau yang Maha Tahu, Bapa, apa yang menjadi penyakit mereka, apa yang menjadi permasalahan mereka. Engkau yang membuka hati mereka, Tuhan, ketika mereka dalam keadaan sakit, ketika mereka dalam keadaan putus asa, Tuhan. Engkau yang menegur mereka, Bapa, agar tetap berharap kepada Tuhan. Terima kasih, Bapa, terima kasih, Tuhan Yesus. Kami juga, Bapa, berdoa buat kedua orang tua kami, Bapa, yang jauh maupun yang dekat dari sisi kami. Engkau yang memberkati mereka, Tuhan. Engkau yang memberkati mereka di masa tua mereka. Engkau yang memberikan panjang umur, kesehatan, Tuhan, dan juga berkat yang berlimpah, Bapa. Dan juga, Tuhan Yesus, kami sudah memuji, melakukan pujian kami, bernyanyi untuk Tuhan. Dan kami juga sudah mendengarkan sebagian dari sabda firman-Mu, Tuhan. Engkau yang memberkati kakak vikar kami, Tuhan, yang sudah menyampaikan firman-Mu. Engkau yang senantiasa memberikan sukacita yang berlimpah-limpah dalam melayani, Tuhan. Engkau yang memberikan semangat yang luar biasa, Bapa, dan juga hikmat kebijaksanaan yang daripada-Mu, Tuhan Yesus. Dan juga firman Tuhan yang sudah kami dengar, Bapa. Engkau yang memberkati kami, Tuhan, sehingga itu menjadi pelita dalam kehidupan kami. Meskipun kami muda, Bapa, tetapi dengan firman Tuhan itu menjadi bekal bagi kami, Tuhan, sehingga tidak ada yang memandang rendah kami, Bapa, meskipun kami masih dalam keadaan muda, Tuhan. Terima kasih, Bapa, terima kasih, Yesus. Dan juga, Bapa, buat gereja kami, Tuhan, Engkau yang senantiasa memberkati, mulai dari full timer, Bapa, sampai pelayan Tuhan. Engkau yang memberkati, Engkau yang senantiasa memberikan hikmat yang luar biasa, Bapa. Meskipun kami hanya ibadah online, Bapa, tetapi itu tidak menyurutkan, Bapa, semangat pelayan Tuhan untuk melayani Tuhan. Terima kasih, Bapa, dan juga, Bapa, buat malam ini PA Pemuda kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Apa pun yang menjadi pergumulan kami, apa pun yang menjadi permasalahan kami, kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Terima kasih, Bapa, terima kasih, Yesus. Hanya di dalam nama-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami, kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Puji hita use Tuhanta, marhitei mandoding, Ijon adong huboan Tuhan. Buat Tuhan, persembahan hidupku semoga berkenan. Tuhan, persembahan hidupku semoga berkenan. Berapalah nilainya, Tuhan, dibandingkan berkat-Mu yang telah Kau limpahkan. Terimalah, Tuhan, oh, terimalah, Tuhan. Dear ase tutup hita kebaktian PA-ta bani panorang on. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe, na roh do hanami hu Bamu martarima kasih anjaha mangkamalaskon hata-Mu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan ni hatarima kasion nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuria-Mu. Sai tambai Ham ma pasu-pasu-Mu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Horas.